هذه خايف بلاط. يعني قانجس قش قش نامش اوكي اوكي ابي قص بجنه اوكي عادي عادي كاتشن ايه ده ها كامي تبي لدو ماتشي شاكه ده كاريكا ده شاكه ده هاي جسا كوريكا كان انجلي انجال جسا اوكي ايه كده لا حتي انا جاكي انا اوه لا جاكي كوريكا سجد جيجي هاي دي كايت ناس تفكا هاي دي كاي قرادينا دامين قاعد توبري كاي برزاكس هاي دي Давай. Давай. Какого правишь? Котейка. На сколько годинки? Какие? Четыре. От кады си? У Матак. У Матак. На кого? Ты на кого си? У Матаке. Как се казват? Эга. Эга. Ай, дотиваме на парка. Сега нека дотиваш еда. На парка? Да. Айди. كلا هيك نطلع عادي سورا خاصة هيك لازم تات واطي كلا وسط ما هيك ايه وزتنا هيك لما تسون تلفون خاصة لازم صار يوتيوب عادي Так, это, это. Эй, а это вот, который на ямчике. Почему нам делать? Блин, на фотоса. Вот я думаю, надо нам для клип нечто глупости. Что? Глупости, да. Не. Клипа, я глупости, надо думать. Что глупости? Нещо, няма нещо. Не съм. Супки, той няма да се качва. И те си напърна. Я да ти ни ся, я да нещо си да. Ей! Нам бар лакит. Опре, анта ти сказал, бля, мне на керава кипи. Ладно, как ты сам? То бы, Джану, не найка теки, я вектор на фесте. Не найка теки, пенова тут. О, принесте. Водил бурда, миски кати. О, принесте, кати. Кати не най.
Ne yapıyorsun ki katini ne var gene? Miskinler. Hadi gel. Uyut. İyi, ne var teleşka? Stop. Hadi ne var teleşkata. Ama bırak pincek. Hadi. Hadi.